las cámaras de Local Space dicen presente en este car show organizado por Pro Drive Car Club acá en Plaza Don John, El Coyolito. Get low when the whistle go. Get low when the whistle go. Get low when the whistle go. Y'all niggas wanna bang, they wanna ride. Y'all know the niggas who steady screaming, fuck you. It's murder, murder, you know it's murder, murder. We screaming, we yelling, we living murder, murder, murder. Y'all ain't feeling, y'all don't like, y'all know the niggas who steady screaming, fuck you. It's murder, murder, you know it's murder, murder. We living, we breathing, we screaming murder, murder, murder. Murder ain't just my blood, we'll go through the pain together by any means. We popping and hiding, whoever, or so it seems. Niggas that's getting high, not this hot nigga very high. See it in your eyes, niggas ready to die. But as long as I'm alive, I'm putting this on my life. For niggas that ain't right, they get it up on side. If you know me, then you know way. Pop away, cop, pop again. Baby man, I'll be man. I spit off 10, fuck it, give him the 16. Like my gun's dirty and hands clean. Loose bitches and tight jeans. Old money and crack fiends. Was a fetish before Giuliani got in the office and did his shit. Fuck him, I'm living my life on the edge. Got one in the head, plus a nigga's fed. Enough said, I'm gonna behead niggas that don't believe this. True, baby. 336. Y'all niggas wanna bang, they wanna ride. Y'all know them niggas who steady screaming, fuck you. It's murder, murder, you know it's murder, murder. We screaming, we yelling, we living murder, murder, murder. Y'all ain't feeling, y'all don't like, y'all know them niggas who steady screaming, fuck you. It's murder, murder.
murder. You know it's murder, murder. We live it, we breathe it, we scream it, murder. We are the world's most dangerous niggas alive. All of my niggas bang with us and let's ride. Motherfuckers want war but not many survive. Cause 50 shots tearing through the side of your ride. Cause we are murderers. Motherfucker, you heard clear. Amigos de Local Space, me encuentro con Henry Barahona, quien pertenece al club JDM Squad. Cuéntanos, ¿qué experiencia es la que usted tiene en carros? Bueno, experiencia tengo quizás de estar en un club de JDM quizás como 3 años nada más, ¿verdad? Ahí vamos aprendiendo lo que es parte del JDM, cómo hacer el carro que se vea más limpio, ¿verdad? Cómo no salirse tampoco de la tendencia JDM. Y si nos platica un poco sobre qué es la tendencia JDM para que nuestros amigos televidentes pues sepan un poco más de ello. Bueno, la tendencia JDM se refiere a tener el carro completamente limpio, ¿verdad? Sin agregarle demasiados accesorios al vehículo o agregarle accesorios pero que sean no tan relevantes, ¿verdad? No tan expresivos al ojo del espectador. ¿Y su automóvil qué marca es? Es un Nissan Sunny año 93. Año 93. ¿Este automóvil usted lo ha estado modificando? No. Sí, correcto. Lo que yo le he realizado nada más es el wire, ¿verdad? Esa tendencia se refiere al esconder todos los cables alrededor del motor, todos los cables, batería va en la parte del baúl y dejar completamente limpio el motor. Sí, muy interesante entonces, porque como se puede observar, pues el vehículo pues sí realmente cumple con lo que usted nos decía, de que los cables los tiene muy escondidos. Y también si nos platica también desde dónde es que ustedes visitan pues este car show. Nosotros venimos desde San Salvador, ¿verdad? Aquí con los amigos desde allá de San Salvador. Desde San Salvador. Bueno, pues muchas gracias entonces por su entrevista. Okay. Muchas gracias a ustedes.様喧騒まみれこの街の演奏玉たまま一度ついておいで世界中魅了するほど見豪華なジャパン一番ジャンプアランさうちらの出番テリヤキボーイズ in the place to be 見せてやろうリジナル VIP Many many diamonds dangling Bag full of money we strangling Hate me, fry me, bake me, try me All the above cause you can't get in I don't want no problem Because me professional Make you shake your kettle Thank you Haters take it personal Like a Canada type Let's all nail talk Oh let's goなちま前に Let's all 発散しきちまおず Let's go Let's go ぜひレギュラーラブから Let's go 25秒じゃない2秒入力それまた一人ピンポイントテリヤキボーイズあっという間吹き飛ばすノイズ慢心してますんでゲットペンの数も増えてますベーシックはサプライズでマジ毎日が危ないぜ忍者風賢者風だけどゲイシャーフェイクの惑星からのシャー See me in the parking lot 7-Eleven is the spot Bikes with wings and shiny things and lions, tigers, bears, oh my ride We fierce and fast, supersonic like JJ Fatten We ride till the wheels are flat, can't beat that with a baseball bat なんか空が飛ぶさ、待てもいいぜ即歳よインターセプターして国際的犯罪は Y San Salvador, y de San Salvador, ciudad capital Entonces, así que ¿quién quiere bailar primero? ¿Quién quiere bailar primero? ¿Ahí? Vaya, ¿cuántos hombres sabemos? Bueno, hay... Hay 7 mujeres en el mundo para cada hombre. ¿Es el himno? Esta noche para Bejía les coge una. ¡Ahora! ¡Suénalo! Báilale, pues, báilale. Ella
quiere más, yo le doy más. Muñequita linda, ven pa' acá. Si tú no vienes, yo voy pa' allá. Ella quiere que la... Y ahora tiéndele. Ella quiere... voy a darle... pa' que sienta... y de nuevo... ay mamacita, te cuento que tú me motivas y que al mirarte no puedo tragar saliva. Porque con todo esto mami que usted tiene yo quiero... una nalgadita, dale. Tiene, es que ella tiene el senso que me hipnotiza, que siempre es la paraliza. De que mamita que te quiero complacer, disfrutando plenamente. Ahora como tú, dale, como tú. Voy a darle pa' que sienta y de nuevo. Regalémosle fuerte el aplauso, por favor. Parejita número 1. Está en el mundo para cada hombre. Para esta noche, para Vejial, escoge una. ¡Le va a bailar! Ella quiere más, yo le doy más. Muñequita linda. Si tú no tienes, yo voy pa' allá. Ella quiere que la basura. ¡Suena! Ella quiere voy a darle pa' que sienta Y es el baile del retroceso. ay mamacita, te cuento que tú me motivas y que al mirarte no puedo tragar saliva. Porque con todo esto mami que usted tiene yo me conviene. Que ella tiene algo sensación que me hipnotiza, que sin quererlo todo me lo paraliza. Vete mamita que te quiero complacer, disfrutando plenamente de lo que ella quiere. Voy a darle pa' que sienta y de nuevo. ¡Fuerte el aplauso a la pareja número 2! Está en el mundo para cada hombre. Para esta noche, para Vejial, escoge una. ¡Conocido! ¡Que le baile ella, que le baile ella! ¡Ahora! Ella quiere más, yo le doy más. Muñequita linda, ven pa' acá. Si tú no vienes, yo voy pa' allá. Ella quiere que la basura. Ella quiere voy a darle pa' que siempre y de nuevo. Mírale la cara. Te cuento que tú me motivas y que al mirarte no puedo tragar saliva. Porque con todo esto mami que usted tiene yo quiero conquistarla porque sé que me conviene. Es que ella tiene algo sensual que me hipnotiza, que sin quererlo todo me lo paraliza. Vete mamita que te quiero Y complacer. mira con los ojos cerrados, está bailando. Si ella quiere voy a darle y de nuevo. ¡Démosle fuerte el aplauso! Ella quiere más, yo le doy más. Muñequita linda, ven pa' acá. Si tú no vienes, yo voy pa' allá. Ella quiere que ¡Que la tiemble, tiemble! ella quiere voy a darle pa' que siempre ay mamacita, te cuento que tú me motivas y que al mirarte no puedo tragar saliva. Porque con todo esto mami que usted tiene yo quiero ¡Qué bárbaro, suena! conviene. Es que ella tiene algo sensual que me hipnotiza, que sin quererlo todo me lo paraliza. Vete mamita que te quiero complacer, disfrutando plenamente de lo que quiero. Ella quiere voy a darle pa' que sienta ¡Y démosle fuerte el aplauso, por favor! ¡Fuerte! Put your hands up, para the Gabon Coastal Dog that's going in the 4 boys from far east coast to those that say what If you know, know that it be Tokyo. If you seen it, then you mean it, then you know you have to go. Yeah 一番毎日ドキドキですヒートアイランド飛び飛びで燃えるようしでぼちぼちね玉ねぎで誘うこっちこっちへヒートアップA
Amigos de Local Space, y seguimos acá en el Car Show organizado por ProDrive y me encuentro con uno de los integrantes de este club. A ver, DJ, tú ya estuviste con nosotros ahí en el canal para hacer atenta a la invitación. Cuéntanos cómo está el ambiente acá en el Car Show. ¿Están cumpliendo las expectativas? Pues definitivamente estamos muy contentos porque este día hemos sobrepasado las expectativas. Nosotros esperábamos alrededor de unos 100 carros y tenemos más de 300 carros este día. Entonces, pues nosotros estamos muy contentos y estamos alegres de que todas las personas nos han acompañado, sus televidentes, nuestros amigos, todos los clubes que son muy conocidos a nivel nacional están aquí, calidad de carros, y pues nos las estamos pasando sumamente rico con este calorcito, ¿verdad? Exactamente. Cuéntanos también qué clubes son los que han asistido acá al evento, porque no hay solamente de Chalatenango, sino también desde San Salvador. Por ejemplo, nos acompaña desde San Miguel Urban Machine. Imagínense, desde San Miguel nos acompaña, también de San Salvador nos están acompañando unas chicas que se llaman The Fast Girls. Es un club solo de chicas. Y pues también tenemos The Unique Concept de San Salvador, tenemos Elite, tenemos también a Club Mitsubishi de El Salvador, tenemos, bueno, una infinidad de clubes que más o menos son alrededor de 24 clubes los que nos acompañan este día, y pues nos sentimos orgullosos porque somos 100% chalatecos, y pues lo bonito es que nos conozcan a nivel nacional por nuestro tipo de eventos, la calidad de los eventos que nosotros patrocinamos, que nosotros hacemos, y la calidad de patrocinadores que tenemos, porque nosotros estamos orgullosos de nuestro patrocinador más especial, que en este caso sería Canal 29, Omnivisión, y más con Local Space, que estamos siempre disfrutando. Gracias, y nosotros también pues acá siempre estamos cubriendo los eventos que ustedes realizan, que por cierto son de calidad. Y bueno, cuéntanos también un poco cuáles son las clasificaciones y las premiaciones que van a haber para las categorías en la competición de los carros. Por ejemplo, ahora vamos a premiar el auto más viejito, por ejemplo, restaurado, auto clásico restaurado, auto clásico modificado. Vamos a tener, por ejemplo, JDM. Vamos a premiar a la chica que se parquea más rápido. Vamos a también a parquear el carro, vamos a premiar el carro más bajito. Pues en realidad vamos a tener bastantes premios. Son alrededor de 36 premios, aparte de los premios que son especiales. Por ejemplo, el de mejor club. Vamos a buscar al club que ha llamado más la atención, al mejor club. Por ejemplo, por ahí anda un club que vienen desde Metapan, que ellos han traído hasta su PlayStation en su carro. O sea, tiene adentro de su carro tiene un PlayStation, y tú puedes venir a jugar, y ellos te dan la oportunidad para que tú juegues Need for Speed o lo que tú quieras. Serio, pues interesante, y todo esto, amigos, se está viviendo acá en Plaza Don John. Gracias por tus palabras y sigan con nosotros, somos Local Space. If you don't care, then we don't care. 1, 2, 3 times 2 to the 6. Jonesing for your fix of the Limp Bizkit mix. So where the you at, punk? Shut the up and back the up while we this track up. Hands up, now hands down. Tell me what you gonna do now. Hands up, now hands down. Tell me what you gonna do now. Keep rolling, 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 rolling. Keep rolling, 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 rolling. Keep rolling, rolling. Amigos de Local Space, me encuentro con 3 integrantes del grupo Chalatenango Motor, con Jorge, Carla y Carlos, quienes en esta ocasión nos van a hablar un poco sobre qué categorías andan ellos participando.
Pues ahorita andamos 9 integrantes de lo que es Chalatenango Motor. Estamos participando en categorías diferentes, lo que es JDM, europeo, wire truck, clásico restaurado, en audio. Nosotros venimos representando ahorita a Chalatenango Motor. Como les repito, somos 9 integrantes, ya la familia de nosotros ya pertenecen 26 vehículos, solo que no todos han venido a participar ahora, ya por motivos diferentes. Tenemos representación femenina como es ella, y está Jenny, tenemos a Katy, tenemos varias, tenemos bastante diversidad de lo que es bastantes mujeres, por igual, ¿verdad? Hombres. Tenemos diferentes marcas también, estamos con lo que es, tenemos Honda, tenemos Toyota, tenemos BMW, Nissan, ¿qué más? Tenemos también lo que es KDM, tenemos unos Hyundai, Kia. Bueno, en fin, estamos bastante abiertos y le abrimos las puertas a todos los que quieran llegar hacia el club de nosotros. No vemos género, no vemos color, no vemos qué carro tenés. Aquí vos entrás con el carro que tenés, y si es moto también no nos importa. Por eso nos llamamos Chalatenango Motor. No somos un car club, sino que la pasión de nosotros son los motores, ya sea en 2, en 4, en 3 ruedas, como de la manera que usted sea. Si bicicleta con motor tiene, las puertas están abiertas para nosotros. Sí, muy importante eso, pero cuéntame también un poco sobre qué categorías son en las que ustedes van a participar este día. Ahorita lo que vamos a participar es, como les dije, en JDM, audio, europeo, clásico restaurado y wire truck. Bueno, pues muchas gracias entonces, y ojalá suerte para que ustedes también puedan pues llevarse un premio en esta clasificación. Y siga con nosotros, amigos, somos Local Space. 1, 2, 3, 4, marchando mi combo forma un alboroto. 1, 2, 3, 4, salte. ¿Qué va pasando mi combo? 1, 2, 3, 4, marchando las cartas forman alboroto. 1, 2, 3, 4. ¿Qué va pasando mi con la mata sola? Poder esa tela, si el deporte controla, el negro te consuela. Rompe esa consola, con él y la abuela. Como se musea, la misma canela. Vea, que pura candela. Incienso y vela, a lo vieja escuela. Ella tiene ese bloque a mi combo de pela. No le dé la vela, o te va por pela. Vea, que pura candela. Incienso y vela, a lo vieja escuela. Ella tiene ese bloque a mi combo de pela. 4, marchando mi combo forma un alboroto. 1, 2, 3, 4, salte. ¿Qué va pasando mi combo? 1, 2, 3, 4, marchando mi combo forma un alboroto. 1, 2, 3, 4, salte. ¿Qué va pasando mi combo? Y así ropa, donde la tropa, vuelvo a que se trúa. Mucho en pan imposa, si se pone la bota, las notas te explotan. Dale un trajecito que solita se azota, se toca toa. Su beso de muerte que sabía poco. Y anda con un combo que dice que va todo eso. Lo vemos ahora. 1, 2, 3, 4, marchando mi combo forma un alboroto. 1, 2, 3, 4, salte. ¿Qué va pasando mi combo? 1, 2, 3, 4, marchando las cartas forman alboroto. 24, 25, 26, 27, 4, 27. Amigos de Local Space, me encuentro con Francisco Díaz, quien es uno de los representantes del Car Club New Tuning Team, que pertenece a Nueva Concepción. A Nueva Concepción. Cuéntenos un poco sobre qué les ha parecido esta experiencia en este Car Show. Pues, primeramente agradecerles a programa la invitación que nos han hecho nosotros, que nosotros somos representantes de Nueva Concepción. Tenemos categorías tanto como de audio como de tuning, en el cual tratamos de dar todo lo mejor de los autos que tenemos en la Nueva Concepción, y nada más invitar a las demás personas de Nueva Concepción que se hagan presente a nuestro team. No importa si no tienen carro, que su carro sea bonito, sea feo, cual sea la circunstancia, la misión de nosotros o nuestro objetivo es de que todos se sientan bien y que formen parte de algo diferente. Exactamente, y cuéntenos, ¿cuántos son los integrantes de ustedes ahora en día? Aproximadamente tenemos unos 30
vehículos. En este día nada más andamos exhibiendo 12 vehículos. Dentro de ellos hay Hondas, hay Acuras, hay camionetas, hay pickup. Toda la gente que realmente nos ha apoyado y agradecerles totalmente a ellos. ¿En qué categorías van a clasificar ustedes ahora o van a participar? Bueno, este día pienso que hemos clasificado en audio, en una de tuning, y también tenemos pickup y tenemos camionetas. Todo depende del juez, ¿verdad? Realmente que es lo que si vamos a llevar algo para la casa, ¿verdad? Exactamente, bueno, y suerte y gracias también por hacerse presentes acá en este car show. Que tú quieres que yo escriba guasimilla mentira, de que el DEA me tiene en la mira. Yo estoy claro, mis impuestos pago. Critican si trabajo, critican si soy vago. Viajo en primera y me tratan de segunda. A tu nena le encanta como el negro zumba. Yo soy tu cuco, tengo el trabuco, conocido mundialmente como el maluco. Aunque digan que soy un bandolero donde voy, le doy gracias a Dios por hoy estar donde estoy. Y voy a seguir con mi tumbao y con mis ojos colorados, con mi gato activado. Ustedes con me lo han dado. Mira, ya lo que chereo, me cogí un caso y apuntaron el dedo. Ya no era el rey del perreo, ahora era Tecato. ¿Cuántos van? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 personas. 11, 12, 13. 16, 17, 18 personas, 19, 20. Duele tanta baba, el no juzgarme se les agradece, el beneficio de la duda. Amigos de Local Space, y es así como nos despedimos acá en Plaza Don John el Coyolito con este car show organizado por ProDrive. Recuerda que tiene una cita con nosotros los días martes, miércoles y jueves de 3 de la tarde a 5 de la tarde. Siga con nosotros, somos Local Space y decimos presente a todos los eventos.